Governo prepara careta atu sida racing, horitula eleitor ba município. Governo li husi apoio Câmara Comércio e Indústria se facilita transporte tula eleitor sira ia município Sanulu Resin Rua, ba vota iha ideida knesuku, mai bela inclui eleitor husi oikusi hoata uru. Porta-voz Governo, Ministro Assunto Parlamentar no Comunicação Social, Francisco Jerônimo Hateten, Governo discute direito com a eleitor nebe viagem ou transporte terrestre, mas be la discute com a eleitor husi oikusi ho atauru, ho dibuka alternativo. Mas que nune, Governo facilita direito eleitor husi município Sanulu Resin Ruane, batuir eleição, mas be fila cada pessoal se responsabilizará se. Sei halo tuir, processo rema tuir maile. Ano em registro sira halo rotona, agora ho halo sama kat fahe ba region region sira nebe ma kene. Ne kooperasaun nebe dia ko minister estatal, administração estatal, ho Câmara Comércio e Indústria. Halo halo esforço ma kene ami kusu apoio usi parte ho toto atu nebe le ba participa iha elisam. Votação ne. Agora, ni fila fala mai ne, ne laos a mi na iha responsabilidade mai. Ebe, até dalitan kata fasilita tu ba para tu participa. Primeiro ba to iha municipio, poi stir na be iha posto, se ba to iha posto. Tamba ba ni posto be stir na stir ni suku. Rewa dalitan a mi até te ba ne kata ki na be makan bahalo iha ne be bel kareta bel halai ba ne. Aula rewa ne depende fal ba ta ro, hau ne a mi sidak to hene ba. Mai be idane maka amni konsens. Governo prepara ida iha railaran ne tamba kareta bel halai ba. Ora ida sia ne usa roho avião ne amni sidak to hene. Além de ne eleitor rihung atus hat racing, nebe antes ne resista ona atu vota ia centro paralelo, seina fatin tuira eleição ia centro paralelo sira, nebe resistado ia dili. Hanesang Inap Komoro, Ginásio Município Dili, ho Escola STMB Cora. Fatin konsentrasaun ba eleitor sira nebe atu ba vota ia município Makanesang, Rezião 1, Manatutu, Baucau, Vikeke, Holauteng, se konsentra ia Centro Convenção Dili, ka Mercado Lama. Rezião 2, Aileu, Ainaru, Manufahi, Hokovalima, se konsentra ia Kaikoli Tribunal Recurso Nia Oin. Eleitor husi Rezião 3, Hanesang Likisa, Ermera, Hobobonaru, se konsentra ia Tasitolu. Entretanto, data tutula eleitores fahe ba fase rua, Hanesang Loron Sanulu Resin Hitu, ho Sanulu Resin Walu, fulan Abril ne. Iha Loron Sanulu Resin Hitu fulan Abril, hahu husi tuku Sanulu dader, Governo se mobiliza uluk eleitor nebe ho distansia dok liu, Hanesang Bobonaru, iha postu tolu, Hanesang Bobonaru Vila, Lolotoe, ho Kailaku. Baukau se tula uluk postu administrativo rua, Hanesang Kelikai, ho Bagia. Município Ermera se tula uluk eleitor husi posto administrativo Atsabe, Rolete Foho, inclui Kovalima, Lauteng, Hovikeke, ba posto Hotu Hotu. Ba fase da rua Kloron Sanulu Resin Walu fulan Abril ne, hahu husi tuku walu dader Tomeu Dia, se tula eleitor husi município Hanesang, Ainaru, Aileu Manufahi, Likisa, Manatutu, Hobaukau, husi posto administrativo hat nebebesik. Além de ne, ia fase da ruak, seitula mos eleitor husi município Ermera Hobobonaru, ba posto hirak nebeseda konsege tula ia fase da huluk. Fátima Pereira, Aderito Ximenes, GMN.